Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Wa qala Imam Syafi'i, "Akhi, lan tanalal ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayanin, dzaka'un, wa hirsun, wa ijtihadun, wa dirhamun, wa suhbatul ustadzi, wa tuluz zaman." Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Kaum muslimin, kaum muslimat, santriwan santriwati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang meubahagia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe banmandum bak teumpat nyang cukup mulia nyoe. Maksud dan tujuan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, acara geutanyoe beugeubi keubeurkahan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tameulakée bak Allah sebagaimana Allah peusapat geutanyoe bak malam nyoe, beugeupeusapat lagée nyoe rupa lam syurga Jannatun Naim. Solah dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat, geutanyoe banmandum beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beumeurumpok wajah ngon wajah ngon Nabi Muhammad, beutateumé kalon wajah Nabi Muhammad, beutaseumé seuntuh jaroe Nabi Muhammad. Ka hana meunan tameulakée bak Allah, singoh syafaat Allah meulalui Rasul-Nya beuneubi keupada geutanyoe beusama. Meunan cit keupada al dan sahabat beliau sekalian, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin nyang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim penghormatan kamoe istimewa keupada guru rohani geutanyoe beusama, Walid di dayah. Tameulakée Walid beumudah raseuki, beureukat iéleumé, beureukat umu. Beuneubi Walid beu-ék neupeubeuet aneuëk-aneuëk geutanyoe, beu-ék neupeubeuet geutanyoe banmandum untuk beukai tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée Walid dan beukeuluwarga beujeuet keupada keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Takzim peurmata lôn tuan keupada Teungku Imum Syik Gampông, kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik dan perangkat Gampông Paséh, takzim peurmata lôn tuan, istimewa kepada guru-guru kita bersama, Abu, Abi, Walid, Walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet, pimpinan-pimpinan majlis taklim, pimpinan-pimpinan majlis zikir. Takzim peurmata lôn tuan kepada anggota dewan, Walid Yan, ustaz ustazah, gurée-gurée banmandum, santriwan santriwati, dan yang sangat mulia, wali santri, baik wali santri agam maupun wali santri inong. Insya Allah, geutanyoe banmandum beugeupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Gurée-gurée teuh. Gurée aneuk miet nyang ka ijak-jak u likot. Ngon aneuk miet cukup peureulée jeuet peugah haba uroe nyoe, kon ngon mak mantong. Mak jih ka agak-agak tuha, hana that geudeungoe. Nyoe nyang peureulée lom peugah haba ngon aneuk-aneuk. Nyang aneuk-aneuk miet jak keunoe keuh. Adik-adik nyang duek ikeue teuk, ustaz bi hadiah. Oke? Iroe keuh hana hadiah nyan mantong ubeuet keuh, kubi hadiah ilôn mantong teuk. Ha, beuh. Nyoe aneuk-aneuk dayah inoe nyang jak beuet inoe duek ukeue keunoe. Duek ukeue, duek ateueh kursi, deungoe. Ha, bék hana deungoe jih. Walid, lakée meu'ah Walid. Nyoe ilôn lagée biasa, Walid. Mak, ilôn lôn bayang phon dayah nyoe dayah salafi. Rupa jih watée lôn kalon bak musala bunoe ka meutuléh dayah terpadu. Maka watée lôn jak keunoe bunoe ka na basa Arab. Nyan thon ukeue beuna basa Inggréh. Thon ukeue beuna basa Jepang. Insya Allah dayah akan maju. Mak, na peureulée basa Arab? Sé peureulée, nyang hanjeuet basa Arab hana tamong syeuruga. Nyoe kupeugah mantong bak droeneuh. Nyoe nyang tamong syeuruga eunteuk awaknyan sagai dua, tanyoe hana, mak. Pakon peugah meunyo hanjeuet basa Arab hana tamong syeuruga? Karena ureuëng tamong syeuruga syarat beuna seumayang. Seumayang ngon basa Arab, hana seumayang ngon basa Aceh, Teungku. Watée tadeungoe ipeugah haba ngon basa Arab, galak teuh keudeh. Nyan beukai, adik-adik lôn meurunoe basa Arab. Watée tanyong i gob, "Kaifa haluka?" Jaweueb, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nyan normal, Teungku. Meunyoe peureulée panyang lom, "Kaifa haluka?" "Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du." Nyan insya Allah Teungku awak-awak Arab meuninggai, Teungku. Watée tanyong i gob lom, Teungku, "Ila aina anta?" Nyan galak. Biasa tapeugah ilad diwan, ke kantor, ilal maktab, ke kantor, ilal fasli, ke kelas, ilal kiftir, ke koperasi, ilal hujroh, ke kamar. Nyoe bék meunan. Watée tanyong i gob, pula ureuëng-ureuëng nyang hana tagalak tanyoe, bai tanyong, "Ila aina anta?" "Ilal malaikati war ruh." Ya. Keuneuk meuninggai tanyoe, mak. Nyang peureulée keuneuk peugah meunoe, Teungku, na peunteng basa Arab? Na peunteng basa Inggréh? Nyoe lakée meu'ah anggota dewan tanyoe dari partai PA. Jameun ipeugah basa Indonesia hana peunteng. Aci jak u Medan jak peugah basa Aceh di sipak di awak Medan, Teungku. Ban tajak u Medan tapeugah, "Nyoe jalan nyoe ho." Ikheun awak Medan, "Ra bang nyang pungo." Tajak u Medan bahasa Indonesia, tajak u Jakarta bahasa Indonesia, tajak u Bali bahasa Indonesia, bahasa persatuan. Tinggai di Aceh bahasa Aceh, tapi watée tajak u Arab, tajak u Madinah, tajak u Mekah, tetap pakai bahasa Arab. Meunyoe tajak keudeh meurumpok ngon Wayne Rooney keudeh u Inggréh, tetap pakai bahasa Inggréh. Dek, ilôn 2020, lôn kheun bak bunda i rumoh, "Sayang." Hai peue urusan peurumoh droe ku ilôn. Meunyoe peurumoh kon beumeusra teuh bacut. Lôn kheun bak bunda lôn, "Sayang, itanyoe thon nyoe abéh abang dakwah-dakwah nyoe tajak umroh jeuet." Ya Allah. Kok mangat laju tajak umroh. Jak umroh, mak. Mak, di Madinah 4 uroe. Neukalon peunteng bahasa Arab nak peugah ilôn. I Madinah 4 uroe, mak. Watée uroe terakhir di Madinah, karena ka le that ie Zam-Zam nyang tacok-cok mak ngon Aqua, le that ka beulanja-beulanja i Madinah, karena ureuëng leubeh galak geubeulanja i Madinah keu di Mekah. Pakon? Ureuëng Madinah leumbut-leumbut, ureuëng sambot Nabi. Ureuëng di Mekah kreueh-kreueh, ureuëng use Nabi. Maka ramé-ramé ureuëng beulanja, Teungku, di Madinah. Watée beulanja di Madinah, Teungku, dikheun di peurumoh lôn, "Abang, tajak beulanja lah i Madinah, bék tabeulanja lé di Mekah, pokoknya i Madinah na beulanja, Abang." Lôn peugah bak bunda, "Oke sayang, apa yang sayang butuhkan silahkan sayang belanja." Watée ka le that beulanja, Teungku, ka kureueng tah, tah dua boh sagai, jih saboh, lôn saboh. Watée trok keudeh ka peunoh tah ban dua boh nyan, ka hana tah laén, lôn kheun bak bunda lôn, "Bunda, tamita tah yak." Watée trok bak toko tah, Teungku, neukalon peunteng bahasa Arab. Watée trok bak toko tah, Keu awak Indonesia ipeubloe 100 rial. Lôn kheun bak bunda lôn, "Sayang, kakalon abang kah beuh. Kakalon lakoe kah. Eunteuk kutawar tah nyan menjadi 50 rial." Memang abang bisa. Ikah hana kapadeh keu lôn lom. Kakalon. Tamonglah lam teumpat tah nyan, mak. Neukalon cukup penting bahasa Arab. Ureuëng nyang ikeue lôn bunoe awak Jawa, mak. Awak daerah-daerah Jawa deh. Awak umrah, awak Indonesia cit. Ipeubloe tah 100 rial. Neukalon penting bahasa Arab. Watée lôn jak lôn teungku, "Kam hazihil mahfadhah?" Neumak neukhém-khém mantong nyang hana muphom. Karena lôn yakin ureuëng-ureuëng inong, maka jih kah diek meunyoe na dua kajak u dayah nyoe, watée trok rumoh kapeugah bahasa Arab, insya Allah ayah kah mak kah meuninggai. Karena hana muphom teungku ngon bahasa Arab. Penting bahasa Arab. Lôn tanyong teungku, "Kam hazihil mahfadhah?" Ipeugah jih, "Mi'ah rial." 100 rial. Lôn peugah ilôn, "La, la, la." "Khamsun rial." Ijih pih kheun, "La, la, la." Ipeugah ijih, "100 rial." Lôn peugah ilôn, "La, la, la, la Indonesia, Arab, Arabia." "Anta min Indonesia? Engkau dari Indonesia?" "La, la, la." Arab, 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 Arab. Kupeugah lôn awak Arab. Memang boh pane nahi ma awak Arab kalau. Di awak Arab boh idong mancung, tanyoe pesek. Di awak raya ureuëng ubé-ubé raya. Nyan boh, apa ikheun? Boh sapai awak nyan, ubé boh fa tanyoe. Tanyoe buet pane pati. Lôn peugah lôn ka treb di Arab. "Hadza ana askun fi Arab." Lôn tinggai di Arab. Sampai terakhir teungku, kupeugah haba bahasa Arab, awak nyan bahasa Arab, 50 rial ibi mak pakon, karena sama-sama bahasa Arab. Maka adik-adik, meurunoe bahasa Arab. Singoh watée geutanyong di malaikat Mungkar Nakir ngon bahasa Arab teungku. "Man rabbuka?" Bahasa Arab. Hana geutanyong. Soe Tuhan kah? Soe Nabi kah? Peugah-peugah aju. Hana geutanyong bahasa Indonesia, hana geutanyong bahasa Aceh, hana geutanyong bahasa Jawa. Nandum geutanyong bahasa Arab. Mak, lôn cukup setuju ketika Walid geuubah sikap dayah nyoe menjadi dayah terpadu. Tamah bahasa, Walid, wajibkan anak-anak minggu Arab ngomong bahasa Arab, minggu Inggris ngomong bahasa Inggris, minggu Indonesia ngomong bahasa Indonesia. Teungku, eunteuk kamoe teungku meunyoe peugah bahasa Arab teungku kan, meunyoe peugah bahasa Indonesia teungku kan, meunyoe peugah bahasa Inggris teungku kan, eunteuk kamoe tuwoe keu bahasa Aceh teungku. Mak, bahasa Aceh merupakan bahasa ummi, bahasa ibu. Kita tidak akan pernah untuk lupa bahasa ibu. Neupatéh tu. Itanyoe adak tajak u Amerika, tatinggai di London, tatinggai hideh, tatinggai hinoe, yang bahasa ibu kita tidak akan pernah lupa. Pakon? Karena watée geupeulahé phon tanyoe dengan bahasa ibu. Maka adik-adik, silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Berjuang di pesantren ini luar biasa. Neu aneuk pesantren neulakée meu'ah. Kadang-kadang tanyoe malée ngon ikula-ikula Walid. Aneuk pesantren nyang trok-trok keunoe kalon, teunggik-nggik, teunggik-nggik takalon ku. Nyoe lakée meu'ah. Di aneuk agam lôn kalon meunoe bak idong, rui babah idong. Di aneuk-aneuk agam bak idong, ikalon lôn lewat, di aneuk inong ateueh bunoe, ikalon lôn lewat meunoe. Takalon keu aneuk dayah sayang, watée takalon keu aneuk-aneuk luwa, ku seumangat keudeh. Aneuk-aneuk SMA, takalon aneuk SMP ku, takalon aneuk dayah. Nyan soe salah? Na salah aneuk miet? Hana salah. Soe nyang salah? Salah nyang jak jok u dayah. Itanyoe teupiléh-piléh tu. Nyang brok-brok u dayah. Itam-itam i dayah. Nyang teunggik-nggik i dayah. Nyang tayue jak keunoe plueng keudeh u dayah. Nyang han ék tapike lé rumoh u dayah. Nyang carông-carông teutap keudeh bak SMA. Nyang carông-carông teutap keudeh bak Akper. Nyang carông-carông teutap keudeh bak SMEA. Nyang carông-carông teutap jak jok bak polisi. Nyang carông-carông teutap jok bak teuntra. Nyang bangai-bangai. Lakée meu'ah. Aci neukalon lôn kupeurati bunoe padum droe na nyang ganteng. Gelap masa depan. Takalon wie itam, takalon uneuen itam nunggu. Jadi mantong na prinsip wali murid, lakée meu'ah Walid. Mantong na prinsip wali murid, sang-sang meunyoe tajak jok aneuk bak dayah, hana masa depan. Neukalon keunoe. Soe peugah bak dayah hana masa depan? Jadi kalon. Bahkan uroe nyoe Teungku, lôn kalon ikula-ikula umum ka mulai mundur. Ureuëng sudah terbuka pikiran bahwa dayahlah tempat masa depan. Lôn bunoe bak balée, Dikeue rumoh Walid lôn duek lôn baca keunggulan aneuk miet jak bak dayah. Salah satunya adalah mereka bisa menjaga solat lima waktu. Selanjutnya, mereka mendoakan kedua orang tua. Paling kureueng rawatib, tahajud, duha, baca Quran, mereka tidak akan pernah tinggalkan. Pakon? Karena geutanyoe bak dayah, "Mak, lôn tuan dua boh aneuk bak dayah." Lôn hana ceulet-ceulet. Nyan aneuk bak mak lôn sukon mandum bak dayah. Ilôn sagai, saboh sagai mak lôn sukon. Mampu peugah mak lôn sukon, bèk pike-pike na mak lôn seumé mak laén, kupeugah lah mak lôn sukon, takkid mak lôn sukon. Dua boh bak dayah. Watèe phôn tahajud bak dayah memang brat, Teungku. Nyoe malam nyoe peugah keu mulod beu mantong. Nyoe tapeugah mulod pendidikan. Watèe tahajud bak dayah brat, Teungku. Lôn aneuk dayah, Teungku. 7 thôn bak dayah, Teungku. Rumoh lôn 3 thôn bak dayah. Watèe jak jok aneuk phôn, aneuk kesayangan, anak pertama, buah hati. Lôn kheun bak bunda lôn, "Sayang, eunteuk watèe taintat aneuk bak dayah, bèk klik-klik beuh." "Oke." Ilôn hana kuklik ilôn. Neu lôn hana kuklik. Pokok jih aneuk tanyoe bèk sampai ikalon ie mata tanyoe. Meunyoe ikalon ie mata tanyoe, jih hana beutah bak dayah, ipike tanyoe rindu keu jih. Ba u dayah, mak. Na nyang pike ngon kapai, kon, ngon moto Chevrolet, mangen, mak. Na nyang peugah, "Oh, ngon kapai ka intat di Kunyang," kon, moto Chevrolet duek likot, mak. Mangen, Teungku. Watèe trok keudeh, tamong lam kama. Watèe keuneuk berpisah ka bèrèh meunan dum, lôn kheun lôn, "Abang, meurunoe beurajin, Abang. Lôn hana kuharab harta bak kah. Lôn hana kuharab kah jeuet keu sidroe nyang na jabatan. Tapi nyang kuharab bak kah sipeue sagai. Singoh watèe lôn maté, na ureueng seumanoe manyèt lôn. Watèe lôn maté, na ureueng nyang dong imum ateueh jeunazah lôn. Mak keu maté, na ureueng nyang dong imum ateueh jeunazah mak. Nyan mantong abang beujeuet, insya Allah ayah ngon mak akan bahagia. Meujuta-juta jeuet abéh péng ayah ngon mak, tapi nyang peunteng abang beujeuet keu ureueng nyang bermanfaat kepada ureueng ramé, beubangga ayah ngon mak. Siap, abang?" "Siap." Iji hana klik, Teungku, tahebat jih. Lôn hana kuklik. Hai jih aneuk lôn, peue urusan. Jih hana klik. Peuduek inan, hana peue. Hana payah, inan. Aneuk dayah meunan. Nyan watèe geujak beuet ie di Walid, ilôn na pernah bak dayah lagèe nyan. Watèe geujak beuet ie di Walid, kok seunang até, enteuk ikheun lom. "Hai, watèe kau beuet ie, na ikalon awak inong kan?" Na ikalon awak inong. Padahai musoh keureuling tan. Aneuk dayah meunan, Pak Dewan. Beutôi. Memang kamoe Pak Dewan, bak dayah nyoe Pak Dewan agak teungiek giek bacut, aneuk-aneuk dayah nyoe. Tapi pajan han teungiek giek lé, watèe teubiet singoh. Meunyoe bak dayah malèe-malèe, watèe bak dayah sang-sang sapu han lewat, dewa inong watèe bak dayah jak meunoe, Nyan meunyoe i luwa, masya Allah, meumamplam gob i bileueng. Itu mé bileueng meumamplam gob. Tapi Pak Dewan kan meunan. Nyoe perhatian beugöt Pak Dewan bak dayah. Hana kalon na hadiah. Sithon lhèe goe, sithon dua goe ka jeuet peugöt lomba. Nyoe lagèe nyoe mulod peugöt lomba keu aneuk miet. Nyoe aneuk miet mandum. Eunteuk akhé thon peugöt lomba keu ayah ngon mak aneuk miet. Ureueng nyan peureulèe lomba, keu aneuk manyak mantong lomba. Aneuk manyak nyan cadang-cadang ka ceuramah. Baik hoi, inilah lomba pidato dengan nomor urut 2. Kita panggilkan Muhammad Muzammil. Weh, meuseue. Nyan thon ukeue bèk lé keu aneuk miet, keu ayah. Inilah dia lomba pidato dengan nomor urut 2. Kita panggilkan Bang Kasim. Nah, ayah di depan. Meunyoe aneuk miet mantong deungoe ceuramah cukup mangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk miet nunggu. Gét Bang Kasim. Assalamualaikum. Nyang keudeh lam parik berarti nunggu. Nyoe Walid. Lomba cerdas cermat, inilah kelompok A, Siti Masyita, Nurul Afni, dan Sapriyanti. Woi, nyang meunyoe keu aneuk miet. Inilah dia lomba cerdas cermat wali murid. Kak Ni, Kak Nah, dan Kak Lama. Nyang lhèe gina yo minan. Ai, ingat lé. Abang, meurunoe beugöt. Ayah jak ôk. Tamong lam moto, jih ijak keudeh bak asrama, ternyata alhamdulillah, peurumoh lôn hana iklik. Alhamdulillah, lôn nyang klik. Asli Walid. Ya Allah, kiban aneuk lôn, ya Allah. Seudeh hai, hai aneuk boh até tamong bak dayah. Tapi ingat mak, sedih uroe nyoe biarkan saja, besok akan menjadi kebanggaan orang tu. Aneuk dayah. Beutiga aneuk bak dayah. Ha? Beukreueh. Beukreueh. Aneuk inong, bak dayah, betahkan dirimu di dayah. Ulôn meunoe, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Barang siapa ingin bahagia di dunia dengan ilmu, barang siapa ingin bahagia di akhirat dengan ilmu. Hari ini engkau telah mendapatkan dua-duanya. Ilmu dunia engkau dapat, ilmu akhirat engkau dapat. Bila peureulée nak carông geutanyoe di dunia ngon ileumé. Bék ipeungeut di gob ileumé donya, bék sampai tapeungeut gob ngon ileumé akhirat. Bandua tameurumpok bak dayah. Pulom lôn kalon ka na sikula. Mak, neupeugah bak ngon-ngon, neupeugah bak ureuëng laén, neuyue tamong keunoe. Insya Allah, di bawah bimbingan Babul Mustaqim, dayah Babul Mustaqim, di bawah pimpinan Teungku Sanusi Yusuf ataupun Walid geutanyoe bersama, insya Allah aneuk-aneuk geutanyoe akan beuhe di dunia dan besok beuhe di akhirat. Pak Dewan, nyoe bék ôk, Pak. Beujeuet bahan droe singoh, Pak. Pak, pakon uroe nyoe ureuëng cukup ramé nyang carông, tapi carông-carông ureuëng nyan hana jeuet tapakék? Pakon? Karena mereka menguasai ilmu dunia, tapi mereka tidak punya ilmu akhirat. Lakée meu'ah, Pak Dewan. Cukup ramé ureuëng carông di Bireuen nyoe, cukup ramé ureuëng carông di Aceh nyoe, cukup ramé ureuëng carông di Lhokseumawe, cukup ramé ureuëng carông di Banda Aceh. Tapi mereka carông ilmu dunia, tapi mereka tidak menguasai ilmu akhirat. Maka keu ukeue, meunyoe ramé aneuk bak dayah, 10 tahun yang akan datang, ureuëng-ureuëng akan carông ileumé dunia, mereka juga akan menghargai akhirat. Karena apa? Karena mereka lulusan-lulusan terbaik. Mak, jinoe lôn peugah, peulisi-peulisi ka imita tamatan-tamatan pesantren. Teuntara-teuntara ka imita tamatan-tamatan pesantren. Pakon? Karena dianggap aneuk-aneuk tamat pesantren punya kelebihan di dunia dan punya kelebihan uroe akhirat. Meunyoe peulisi tamat dunia mantong hana tamat akhirat, tamat sikula hana tamat dayah, meuneupatéh mak anco nanggroe. Pakon? Karena hana muphom ileumé aga. Aci neubayang mak. Aneuk tanyoe bak dayah bangga dikeue. Masya Allah. Neu bunoe peugah pengumuman, enteuk neubi apresiasi bacut. Masya Allah, dik. Kah lomba pidato, ah? Luar biasa kah, kheun ayah. Kiban ayah, bereh kah lôn? Bereh. Juara padum kah? Juara lhée. Adak juara lhée pih bereh. Ayah ngetek hék lomba-lomba pidato, hana meurumpok hadiah. Memang kah dik bereh. Tabi penghargaan keu aneuk tanyoe. Takheun bak aneuk inong, "Ya Allah, kah lomba syarhil lah." Peue teuma lomba syarhil nyan, neuk? Hana, sidroe peugah haba basa Arab, sidroe baca Quran, sidroe ceuramah, sidroe buet arti, nyang keu nyan syarhil ayah hai bék bangai. Nyang ilôn ayah kon juara sa ayah. Ah, juara sa dik. Alhamdulillah, memang ayah bangga kalon droen. Nyan peureulée tapeubangga aneuk-aneuk tanyoe mak pakon, nak beutah didak bak dayah. Bék sampai aneuk-aneuk tanyoe hana muphom ileumé aga. Alhamdulillah. Neu mak Imam Syafi'i geupeugah, nyoe lakée meu'ah. Neukalon geupeugah di Imam Syafi'i, "Lan tanalal ilma illa bisittatin." Hai, kamu tidak akan pernah mendapatkan ilmu kecuali dengan enam perkara. Yang pertama, zakaun. Carông. Maka nyang jak jok bak dayah beucarông-carông, bék nyang teunggik-nggik, teunggik-nggik. Nyang teunggik-nggik jak jok bak peulisi, nak teunggik-nggik lom peulisi. Nyang teunggik-nggik, teunggik-nggik jak jok bak teuntra, nak teunggik-nggik teuntra-teuntra. Nyang teunggik-nggik, teunggik-nggik jok bak sikula, tapi nyang bak dayah beucarông-carông. Nyoe kan teubalek-balek mak. Watée taeu teuntra galak dikeue. Siap. Ak. Teuntra, bereh, eh? Peulisi. Amat, ak. Peulisi galak dikeue. Watée taeu teuntra idong bak jalan. Ganteng. Polwan, cantik. Tajak u dayah. Anco. Lakée meu'ah. Ya. Taeu peulisi, ya, bak idong. Selamat siang, Pak. Bapak melanggar lalu lintas, Pak. Bisa lihat SIM-nya, Pak? Gagah, gagah, Pak. Ka hana peulisi syong. Mak, ya, Mak. Nak, Mak. Anak. Ka hana tarumpok. Nyoe lakée meu'ah. Anggota dewan, ganteng-ganteng. Ka hana anggota dewan syong. Ikheun ureueng laén putra geupeugah anggota dewan nyan. Neu teuntra kuat, ha, teuntra bak idong. Siap. Pek. Na teuntra nyoe. Ap, ap. Mak, nyang carông-carông jok bak dayah. Nyoe lakée meu'ah, ngieng keunoe. Ngieng keunoe. Itanyoe nyang tajok bak dayah nyang paleng bangai. Watée han ék tapike lé rumoh, watée iduek tahe keudroe, ikhém lé sidroe. Nyang keunyan tajok bak dayah, ikalon Walid lewat. Ikalon Teungku lewat. Nyang keunyan tajok bak dayah, i Walid watée geuceuramah, watée geuseumeubeuet, meuguboh-guboh babah geuh. Itanyoe meunoe, aneuk manyak tanyoe mak. I Walid lhée goe geujelaskan ka. Geuyue hafai mak, geuyue meuhafai bak aneuk manyak nyan, karab dua goe minggu, hana jeuet-jeuet. Jeuet ya ukeue tuwoe ya u likot, ya hafai u likot tuwoe ya ukeue, mau trép-trép, trép-trép, tapi-tapi mak. Pakon, hana carông. Ci neujak jok mak, nyang paleng carông di rumoh. Tamong ka dayah. Ilôn mak tamong polisi, tamong dayah ilée tamong polisi. Ilôn mak bu, ai! Dayah. Nyoe nyang tamong bak dayah teungku, nyang tahôi keunoe keudeh iplueng. Tajak keudeh keunoe ijak teungku. Ieu tanyoe keudeh kalon teungku. Nyang keunyan bak dayah, maka takalon lakée meu'ah teungku. Aneuk dayah kadang-kadang macam model. Laloi teungku. Ikalon teungku ceuramah. Igob ka abéh ikhém, jih teulak ikhém ku. Mak, meunyoe nyan model, tiba-tiba jeuet keu teungku, kiban akan jaya Islam ke depan. Meunyoe nyang bangai-bangai tajok dayah. Padahai kader-kader Islam ureuëng-ureuëng carông, kader-kader Islam ureuëng-ureuëng nyang berpengaruh, kader-kader Islam ureuëng-ureuëng nyang punya intelijitas nyang cukup tinggi, kon ureuëng-ureuëng bangai. Ya, nyang phon, dek, beucarông. Nyoe macam-macam, dek, carông. IQ beutinggi. Bagaih tarumpok iéleumé, insya Allah zakaun, carông geupeugah Imam Syafi'i. Nyang keudua, bak dayah mak lakée meu'ah, hirsun, tamak terhadap ilmu. Dek, baca aju buku dumpu, baca kitab dumpu, Bajuri, Bajuri baca, Ianah, Ianah baca, dumpu tabaca. Insya Allah, iéleumé nyang ka tidong lam ulée geutanyoe, singoh akan geutanyoe ba dalam masyarakat. Pakon? Tamak terhadap ilmu. Beugalak keu iéleumé. Oh, nyan iéleumé nyang galak. Droeneuh nyang punya jiwa penceramah, penceramah. Na nyang jiwa baca puisi, baca puisi. Na nyang jiwa seumeubeuet, seumeubeuet. Na nyang jiwa qari, qari. Na nyang jiwa azan, azan. Tergantung jiwa geutanyoe beutamak terhadap ilmu, insya Allah akan berhasil. Bèk boh-boh bak dayah. Maka nyang keulhèe, ijtihadun, rajin. Dek, ahai. 7 thon bak dayah. Memang bak dayah brat, Teungku. Kupeugah bak kah. Kadang-kadang teuingat di keu mak teuh. Taduek sidroe lam kama, Teungku. Ilôn lakée meu'ah, Teungku. Ilôn tujoh i rumoh, Teungku, lôn sagai bak dayah. Watée phon-phon geuhajôh lôn bak dayah sampoe kuklik, Teungku. Watée phon geuhajôh bak dayah, Teungku, klik, Teungku. Sampoe watée lôn woe lôn kheun bak mak, "Mak, lôn nyoe seupôt aneuk, Mak." Pakon peugah meunan? Abang-abang, kakak-kakak meunandum bak SMA. Ilôn pakon sidroe bak dayah, Mak? Ternyata ureuëng chik geukalon, i rumoh mungken lôn nyang paleng carông. Maka Teungku geujak jok teuh bak dayah, jinoe geukheun Teungku. Ha, ka kalon, ka na jawaban kon, pakon ayah mak jak jok kah bak dayah, nyoe ka kalon jinoe, kiban kah? Insya Allah mulia di dunia karena iéleumé nyang na bak dayah. Adék, beurajin bak dayah. Keunong poh sigoe-goe bak dayah biasa. Keunong cutiet biasa. Hana tapeudeuh éh beungoh geucok ié geupreuek biasa. Itu bagian daripada peraturan bak dayah. Peraturan bak dayah. Walid, lakée meu'ah Walid. Dayah meunyoe hana aturan Walid, dayah meunyoe hana neupeudong disiplin Walid, maka lambat laun dayah akan kureueng murid, lambat laun dayah nyoe payah tôb Walid. Maka salah satu yang membuat dayah maju, disiplin. Woe sibuleuen sigoe, patéh disiplin. Aneuk miet nyang icabot, yue dong Andre uroe. Mak, ayah, meunyoe ka tajok u dayah aneuk lillahi ta'ala, lahé batén jok u dayah aneuk miet. Bék siteungoh-siteungoh jok bak dayah aneuk miet. Nyoe jak jok bak dayah, geupoh bacut ka tanyoe jak u dayah. Lakée meu'ah mak, tanyoe jameun cit keunong poh tajak beuet. Teungeut teubeuôk geupoh ngawé teungku. Biasa teungku. Geudot ie gurée biasa. Geucutiet ie gurée biasa, geupeudong lam trép uroe biasa. Aneuk miet tanyoe hana ibeudôh éh, iduek teungku, lakée meu'ah. Iéh lam bilék, hana ibeudôh éh, geuadée, biasa tu. Nyoe kadang-kadang tanyoe meunyoe bak dayah, ya, geukheun lé gurée-gurée. Ka lheueh kafai, gohlom, dong seublah aki. Iwoe rumoh, ipeugah bak ayah, "Ayah, na udeb hana jak, na udeb ayah ilong." Pakon ka dimijak? "Ayah, woe, woe ayah, ayah, woe nyan na pupu ada seublah aki, na woe, woe ayah, ayah, ayah." Geukheun imak, imak pih hana galak u dayah, peue kheun imak? Ha, kalon. Nyan cit droen hawa that jak jok u dayah, aneuk nyan hana mampu api. Hana kalon, siblah aki yue dong. Imak kompor-kompor laju. Geukheun bak ayah, nyan jak bak dayah, nak peugah bak Walid nyan. Geujak mak, ka na yo keu inong. Geujak geudong ikeue pintoe pageue Walid. Geusurak deh. Nyoe dayah han geutamong nyoe. Geusurak, "Walid! Kubuah droe, woe!" Meutateupeue dan geupeugah nyan. Nyan u dayah hantom geujak, u dayah hantom geupeureumeun, tiba-tiba geuadeuek Walid. Walid gak seumeuet, meu Walid tai rumoh. Geuwoe rumoh ku, geupeugah bak peurumoh, "Lalu kujak." Na Walid. Hom. Pokok jih ka lôn musu nan. Padan sidang, bak pintoe pageue. Nan tamong. Hana, ada tamong sakét pruet. Oh, meunan. Neu boh, singoh lôn jak. Geujak mak, nyoe teukeujak mak meuninggai teuh. Ureueng inong meunyoe ka geubeuet rok teungku hana lé. Nyan ureueng inong hana geuadong ikeue pintoe pageue, ikeue rumoh Walid geudong. Meunyoe kai musu krieb-krieb nyan, bék ilée Walid lakoe payah plueng. Mak, biarkan dayah. Nah, hai Junaidi nyoe, lakée meu'ah. Ilong mak, eunteuk jeuet kalon. Ayah, nah, hai. Hinoe lôn na beukas. 10 goh keunong poh buet awi. 10 goh keunong poh buet awi. Tak tingak lom. Lôn hana beungéh. Tingak sagai. Nyan tok gara-gara teupeue ku, watée nyan na pramuka bak dewan, hana pakék bungong lili. Nyang poh that tingak keunan, Himawan Chandra, aneuk Palembang. Watée tamat lôn kuat seutôt, jih ka woe Palembang. Kuat seutôt bak dayah, kuteupeu jih ka woe Palembang, kuat seutôt ban saboh dayah kuat seutôt. Hana meurumpok tu, lakée meu'ah. Nah, hai peudong. 10 goe takat. Ikeu lom, al-yusra, aki wie. 10 goe sapeue. Ilôn kupakék luweue pramuka, kuduek, tingak ku Aceh. Ya Allah. Ilôn kujak beuet Jawa. Ya Allah. I Aceh pih teungoh ipoh awak Aceh dan awak Jawa. Tanyoe tajak Jawa, tanyoe pih ipoh, ya Allah. Memanglah awak nyan, ya Allah. Nyoe ka peudeh. Akhé buet teungku, lôn jak lam kama manoe, lôn buka luweue. Na kolor. Kamék kabayangkan kon biga. Watée buka luweue teungku, ka meudarah tu, meudarah tu. Lhée uroe ka brok meunanoh, masya Allah. Lôn woe watée tamat, geu-eu mak lôn geuklik. Tapi lôn peugah, "Mak, ini bagian daripada perjuangan. Biasa kamoe keunong poh bak dayah, biasa geubri hukuman bak dayah." Memang ipoh lagée nyan Junaidi, ka biasa nyan ata nyan, Mak. Mak, mak lôn geukheun, "Hom nyan, ka theun." Kiban hai kutheun, Mak, ka lheueh geupoh hari, kiban hai tatheun, Mak. Mak droe pih agak-agak jih bacut. Hai meunoe, ka lheueh keunong poh keudah, tatheun, nyoe karab meuninggai teuh. Mak, bak dayah biasa atra-atra meunan. Maka watée tajok bak dayah, relakan 100%. Meunyoe meuninggai aneuk tanyoe bak dayah, maka meninggalnya mati syahid. "Man kharaja fi talabil ilmi, fahuwa fi sabilillah hatta yarji." Barang kasoe nyang datang untuk menuntut ilmu, pulang, maka dia berada di jalan Allah sampai dia pulang. Nyan nyang keulhée, Mak. Nyang keupeuet, dirham. Nyan Imam Syafi'i peugah nyoe, Dirham adalah péng. Jak bak dayah beuna, jak bak dayah beuna, ayah, jak bak dayah beuna, beuna péng, ayah. Maka lôn nyang meunolak sekolah gratis, neu watée na sikula gratis kiban keuadaan aneuk miet. Ayah hana pike lé keu aneuk, mak hana pike lé keu aneuk, pakon hana geujok péng watée jak sikula. Maka jak sikula jak beuet peureulée pakék péng, asai kana péng, kana tanggong jaweueb. Inoe na bayeue péng gurée? Padum? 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 1 juta sibuleuen. Murah that kah? Ha? 4 juta. 1 juta 25. Beuna péng ku. Neu mak, itanyoe kadang-kadang aneuk peureulée sukses, tapi péng hana tabi, jadi kalon. Nyoe teuk tapeugah keu Nabi biu. Neukalon. Aneuk miet meunyoe jak sikula bai peugah, "Mak, adék geuyue bloe buku bahasa Inggréh," ka bloe aju. "Mak, adék kon na acara PMR, moh sikula mak, ikot aju. Mak, moh sikula mak, kamoe meuneuk jak u Takengon, sidroe-droe peusapat péng 100 ribée," peugah aju. Neukalon, meunyoe bak moh sikula. Meunyoe bak dayah na meunan. Nyan kadang-kadang meunyoe bak dayah, bak balée beuet, umi geumeukat BO, cit kana ureuëng kheun di likot. "Dek umi nyan. Sameukat hana mampu pih. Bak dayah mita péng." Cit kana ureuëng kheun, "Mak, dayah peureulée udeb." Nyoe lakée meu'ah. Jéh kulam dayah. Gohlom. Kulam dayah. Kon. Ka keuh. Walid, nyoe ilôn na usul, Walid. Mak, meunyoe peureulée dayah nyoe beutreb udeb, beuna useuha lam dayah. Lakée meu'ah. Meunyoe hana useuha teungku, gadoh tameugadée watée han udeb dayah. Inoe beuna useuha, peuluwah bacut teuk dayah, beuna useuha, peugöt kulam-kulam. Peurara manok-manok lam dayah, insya Allah sukses dayah. Singoh mak, ikula bak gob ka kayém. Abu Ayah Min di Cot Trueng, cukup le ka useuha bak dayah. Akhirnya, dayah bisa hidup mandiri, dayah bisa berjaya sendiri. Walaupun hana bantuan pat laén, tapi dayah bisa useuha sendiri. Pakon? Karena lam dayah kana useuha. Nyang lôn deungoe terakhir, bak Ayah Min di Cot Trueng, bak gurée geutanyoe, ulama geutanyoe, 12 boh mata useuha nyang ka ipeugöt dayah untuk kemandirian pesantren. Nyan cukup penting. Dayah beuna péng. Meunyoe dayah hana péng, singoh payah tôb. Nyang keulimong deuh, meunyoe peureulée beusukses, suhbatul ustad, berteman dengan guru. Nyan mulai singoh, praktek meunoe. Meurumpok ngon Walid, ngieng keunoe. "Assalamualaikum Walid, aneuk agam." Geujak Walid, dong. Bunoe praktek di aneuk tanyoe mak. Geutreun Walid, idong mak. Geuék Ustaz Junaidi, idong mak. Enteuk geutreun, keuneuk eu lom. Nyan adab teungku. Ngon gurée beugöt. Mak, itanyoe kadang-kadang pakon iéleumé hana beureukat, ngon gurée hana göt. Kadang-kadang aneuk göt ngon gurée, tapi ayah ngon mak hana göt ngon gurée, nyan teuhalang keubeurkahan daripada iéleumé. Lakée meu'ah. Maka bék ilée aneuk geutanyoe, tanyoe-tanyoe, ban tajak keunoe sigoe-goe, takheun, "Walid, kamoe dari Blang Rakal, Walid." Ka trok keunoe, "Oh, alhamdulillah, Pak Walid trok." "Ah, nyoe Bang Walid." "Walid, lakée meu'ah, Walid. Doa keu aneuk lôn, Walid. Doa keu kamoe, Walid. Doa bak Walid, doa bak gurée-gurée, keubeurkahan daripada iéleumé." Lakée meu'ah. Dan adik-adik lôn lakée meu'ah. Guru TK, guru alif ba, guru Quran, guru nyang peurunoe alif ba ta sa, bék peunah tapeutuwoe, bék sampai gara-gara kana gurée manyang, bék sampai kana na gurée-gurée hayeue, gurée-gurée nyang ubit nyoe tapeutuwoe, nyan salah saboh keubeurkahan iéleumé geupeukureueng di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, dek teuingat lôn. Lôn watée bak SD Lhoksukon, mak, teuingat that lôn keujadian. Tiba-tiba keupala sikula SD nyan geutelepon lôn. Watée nyan lôn ka lôn ceuramah-ceuramah, peue kheun. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Kamoe dari SD 2 Lhoksukon," SD lôn, mak. Awaknyan hana jiteupeue lôn inan. Ilôn hana peugah-peugah. "Oh, nyo, nyo. Teungku, kamoe meuhajat keu Teungku ceuramah bak kamoe." "Oh, nyo, pajan?" "Tanggai sekian, tanggai sekian." Watée trok tanggai nyan, Teungku, lôn jak. Ilôn hana peugah-peugah. Hana kupeugah-peugah bahwa lôn aneuk inan. Karena pakon lôn hana geuturi, agak bangai bacut jameun. Nyoe lakée meu'ah, hana geuturi. Ilôn lôn duek aju. Lôn kalon. Pat guru matematika lôn jameun. Lôn kalon, pat guru olahraga. Pat guru agama, ibu nyan paloe taduha ka. Lôn kalon nunun. Tiba-tiba protokol ihôi lôn, ihôi lôn tu. Acara selanjutnya, ceramah agama yang kita nanti-nantikan yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi. Wah. Lom, ah. Ai protokol kan meunan. Ji protokol meunan su. Bunoe geutanyoe reuloh protokol nyan. Ji protokol su kan meugaya bacut. Nyoe bèk protokol. Alhamdulillah rabbil alamin, wa bihi nasta'in. Ipike gob soe ka meurajah di panggong nyan. Nyoe kupeurunoe baju protokol. Nyoe dayah jeuet peurunoe. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Acara Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Dayah Babul Mustaqim kita mulai. Ya. Acara yang pertama, pembacaan Al-Quran oleh adinda kita Muhammad Salman Al-Farisi. Enggak gede. Nyoe bunoe kan. Tatamong acara nyang keudua. Lôn kupike nujoh bunoe. Nyan singoh gantoe keudeh. Ihôi lôn. Acara selanjutnya, dakwah Islamiyah yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi Ilyas. Lôn ék. Oh, na yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abéh kata sambutan, abéh pembukaan lôn kheun. Nyang ulôn tuan hormati mantan ibu kepala sikula lôn. Teukeujot ibu nyan. Lôn hana teukeujot, ibu nyan lagèe teukeujot. Nyang lôn hormati guru olahraga lôn. Di bapak nyang ka tahe kalon lôn. Nyang lôn hormati guru agama lôn. Lôn treun mak, lôn peuduek mik, neukalon hormat. Lôn peuduek mik, lôn jak, lôn salam. Bu, lôn tamat sikureueng dua, lôn aneuk droeneuh. Hana patéh, neukalon neumbak induek, lôn aneuk droeneuh. Hei Junaidi ya go. Ya, baru geuturi. Ya itam jameun kan? Hina rak icah kulom mak. Ka meudeh bèk jujur-jujur that gobnyan. Bak ya itam jameun nyan dah sakét até kèe mak. Ya itam jameun kan? Oh, bak. Ha, seumangat-seumangat dia kata. Neuk takzim kepada ai. Trok bak Walid, salam teutap cum jaroe, walaupun leubeh tinggi ileumèe droeneuh, Walid teutap gurèe droeneuh. Nyan asai-asai geutanyoe murit. Ilôn meurumpok guru-guru lôn, adak lôn ka viral, peugah gob Teungku Junaidi kok viral ka droeneuh. Cukup terkenal ka droe, ya Allah. Tapi teutap meunyoe meurumpok ngon gurèe, cum jaroe, hormat dan takzim. Pakon? Tanyoe pernah jeuet keu gobnyan keu gurèe, tapi gobnyan hana pernah geumeurunoe bak tanyoe. Nyan istimewa gobnyan dibanding tanyoe. Suhbatul ustad. Nyang keunam, nyang terakhir, geupeugah lé Imam Syafi'i, carông beucarông, tamak terhadap ileumèe, beurajin, sunggoh-sunggoh, péng beuna, meungon ngon gurèe. Nyang terakhir geupeugah lé Imam Syafi'i, tulul amal, tulul waktu, waktu nyang panjang, jak beuet han sép 3 thôn, jak beuet han sép 6 thôn, jak beuet han sép 9 thôn, jak beuet beutrép, maken trép tajak beuet, maken galak Allah keupada geutanyoe. Kareuna tanyoe ureuëng-ureuëng jak beuet nyoe, insya Allah ureuëng-ureuëng nyang geucinta di Allah dunia akhirat. Geupeugah di Allah lam surat Al-Mujadalah ayat 11, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dua boh keulompok manusia nyang akan geupeutinggi deurajat di Allah lam donya nyoe. Nyang peurtama, alladzina amanu, ureuëng-ureuëng beriman. Nyang keudua, wa utul ilma, ureuëng-ureuëng nyang meununtut. Mak, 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 na hawa na aneuk lagée lôn? Beujujur, kayém kah lé. Mak, na hawa na aneuk lagée lôn? Mak, na hawa neumeulintée lagée nyoe? Peue urusan kah gam? Na hawa meulintée nyoe? Hana, peugah. Mak, jujur mak, na hawa neumeulintée lagée nyoe? Mak, na hawa lakoe lagèe nyoe? Aci neukalon keunoe, Mak. Bèk neukalon sampéng, Mak. Kadang-kadang na di ureueng inong, watèe kalon lakoe gob teungku, subhanallah. Allah, ya Allah. Kalon lakoe droe, innalillahi wa innalillahi, bèk takheun keu lakoe droe. Nyan lakèe meu'ah, Teungku. Ai mak, aci neukalon meunyoe aneuk lagèe nyoe, ai. Mak, aneuk na beuet, nyan hai droeneuh sakét singoh. Meuninggai. Meuninggai mak, meuninggai ayah. Memang kami tidak bisa memberikan apa-apa. Memang kami anak dayah tak punya harta. Apalagi kami punya jabatan. Kami tak punya apa-apa, tapi kami bisa mengantarkan engkau ke syurga Jannatun Naim. Ya, Teungku. Nyan hai ban sakét mak. Mak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mak ka meuninggai. Ka lheueh geuseumanoe mak, tinggai preh teumiyueb. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ya Allah, beureukat Yasin nyoe, ya Allah, neupeuampon desya-desya mak lôn, ya Allah. Aneuk dayah. Mak meunyo hana jak u dayah, lakèe meu'ah. Dan meuninggai ma klik. Iklik, Teungku. Ibeuet cit ka hanjeuet, iklik laju, Teungku. Geuwoe baru ya. Geuwoe klik nang. Maka beuet keudeh. Bèk kaklik, kabeuet. Nyan meukaklik nyan ié mata kah geuhanco, geuadeueb mama. Kabeuet deh. Icok Quran ibeuet, ibeuet cit ka hanjeuet, Teungku. Icok Quran ibeuet. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lam Yasin fa Fatihah di meugeun. Tapi meunyo aneuk na beuet, insya Allah fasih di dunia dan fasih di akhé. Mak, jujur bak lôn, Mak. Jujur keunoe, Mak. Ilôn yakin droeneuh hawa nyang seumanoe manyèt droeneuh aneuk inong droeneuh. Beuyakin, beujujur, Mak. Ureueng agam beujujur ngon lôn ureueng agam. Droeneuh yakin apabila droeneuh meuninggai, hawa nyang seumanoe manyèt droeneuh aneuk agam droeneuh. Yakin lôn, Mak. Tapi meunyo hana neujak jok bak dayah, meunyo hana neujak jok bak beuet, maka salah saboh keutamaan ureueng Aceh. Di Aceh Teungku dayah, dum dayah. Maka uroe nyoe meunyo na limong boh aneuk, hana tajak jok lhèe boh bak dayah Teungku, rugoe tanyoe. Neukalon Teungku lôn itong dayah, lakèe meu'ah. Bèk jiôh-jiôh that taitong Teungku, Abu Paya Pasi Teungku. Bak dayah Abu Paya Pasi. Keunoe Abu Lhok Nibong. Bak droe dayah Abu Lhok Nibong di Lhok Nibong. Abu dayah Panton Teungku. Bak Abu Karimuddin Teungku. Keunoe lom Teungku, lakèe meu'ah Teungku. Di Paloh Gadeng. Bak Abu Asbalah Nisam. Keunoe lom Teungku, tatarek keunoe lom. Ampat droe bak Abu Tu Teungku. Tatarek keunoe lom Teungku. Abu Kuta Teungku. Bak Walid Nu Teungku. Bak Mudi Mesra Samalangan. Keudeh lom Teungku. Seulimum Teungku. Tatarek keudeh lom Teungku. Ulèe Titi Banda Aceh Teungku. Tatarek keudeh lom Teungku. Babussalam, Darussalam, hideh Labuhan Haji Teungku, Aceh Selatan. Dumnoe dayah di Aceh, meunyoe tanyoe na aneuk teutujoh, hana tajak jok meulimong droe bak dayah, maka sungguh kita rugi dunia dan akhé. Lakèe meu'ah. Lôn yakin droeneuh bangga 100%. Watèe singoh iwoe u gampông aneuk droeneuh, geukheun lé Teungku Imum. Malam nyoe talakèe imum seumayang tarawih sekaligus ceramah singkat oleh aneuk geutanyoe Muhammad Rizky, aneuk droe. Lôn yakin bangga droeneuh. Baidong aneuk droeneuh keu imum. Allahu Akbar. Ya, mak ye keu kalau. Geukheun bak ngon. Aneuk lôn. Bangga geupeugah aneuk lôn. Nyan, singoh ijak lakoe droeneuh. Jak bang, bangga cit droeneuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe droeneuh. Neukheun bak gob. Lakoe droeneuh. Lakoe droeneuh. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Geutanyong di ureueng sampéng, lakoe droeneuh, kon ureueng pungo that. Payah tapeugah ureueng pungo, lakèe meu'ah. Mak, beubangga na aneuk bak ladôm di ureueng dikeubak peugah-peugah, aneuk lôn peulisi, Aneuk lôn ka ijak kuliah semester 2, aneuk lôn bak Akper, aneuk lôn bak Akbid, aneuk lôn ka itamong teuntra, aneuk lôn ka polwan, aneuk lôn ka nyoe, aneuk lôn ka jéh. Tapi watée tapeugah aneuk teuh bak dayah, na rasa malée teuh. Itulah kita orang-orang yang menghancurkan agama. Ureuëng-ureuëng nyang malée keu agama, ureuëng-ureuëng nyang han tem bela agama. Adik, adik, lihat sini. Kau jangan malu di pesantren, karena di pesantren engkau sedang menolong agama Allah. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Kalau kamu menolong agama Allah, besok Allah akan menolong dirimu. Allahu Akbar. Beuraya cu. Allahu Akbar. Lagée nyan galak dayah. Pre dah berdua tiga. Alhamdulillahi rabbil ala. Neu aneuk dayah mak. Adik inong, tes. Qul huwallahu ahad. Aneuk dayah. Aneuk agam. Inna a'tainakal kautsar. Aneuk dayah. Cimai. Takalon na saban lagée dayah. Keu meu'ah ku. Mak, bék malée ngon aneuk miet. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Nyoe Walid lakée meu'ah, aneuk miet teuyak woe, mulai singoh mak bak dayah mantong. Nyoe ni aneuk miet teuyak woe keudeh ju. Singoh mak ngon ayah tamong bak dayah, aneuk miet magun-magun jak-jak u blang keudeh rumoh. Mak, imak na neujak beuet. Mak na neujak beuet. Droeneuh hana payah jak u dayah lé mak. Nyan jak u dayah droeneuh maté teungku. Paleng kureueng stroke teungku. Ai, ayah, ayah na neujak beuet? Hana. Paleng kureueng hana payah jak u dayah. Neudukung aneuk manyak jak u dayah. Neumita raseuki-raseuki nyang haleue, neumita péng-péng nyang gleh, neujak u dayah keunoe, insya Allah beureukat. Teungku, kiban cara kamoe hana jak u dayah teungku? Neungieng keunoe. Teungku, kamoe hana jak u dayah teungku. Kamoe hana mungken lé jak u dayah. Kiban nyang kamoe peugét teungku? Mak, paleng kureueng neudukung aneuk-aneuk nyang jak bak dayah sama lagée droeneuh ka neujak bak, neukalon singoh. Iwoe aneuk droeneuh, nan aneuk droeneuh Ismail. Paleng kureueng cara dukung, neuhôi aneuk droeneuh Teungku Ismail. Bék sampai neuhôi, Imaé ka iwoe. 4 thon ka ijak beuet, Imaé ka iwoe. Pak Dewan, mohon maaf Pak Dewan. Coba rancang Pak Dewan undang-undang hideh bak anggota dewan, aneuk beuet, aneuk-aneuk dayah difungsikan di masyarakat. Peugah bak teungku-teungku geuchik, peugah bak ureuëng-ureuëng gampông, aneuk dayah nyang iwoe dari dayah, aneuk dayah nyang iwoe dari pesantren, trok u gampông beuna buet, trok u gampông beuna keugiatan. Paleng kureueng acara pesantren Ramadan harus dimat di aneuk dayah. Nyan, maka seumangat ureuëng jak beuet teungku. Pakon seumangat jak beuet, neukalon malam nyoe. Nyoe meunyoe na péng amplop imik nyan seumangat lom teungku. Nyoe kureueng seumangat kareuna kuneng mantong teungku. Meunyoe na ôn mirah kadang cit Pak Dewan keuneuk tamah ôn mirah dua ôn malam nyoe. Juara sa ôn mirah lhée, juara dua ôn mirah dua ôn, juara lhée ôn mirah siôn. Seumangat peue hana? Kah seumangat, anggota dewan meuninggai. Tapi meunyoe na, Walid Yan, rela. Ileh lom. Jadi meunan teungku. Kaseb, sijeuem tapeugah keu dayah. Sijeuem kaseb tapeugah keu dayah. Lôn kalon luar biasa dayah. Kaseb. Sijeuem kaseb. Nyoe pembangunan di ateueh lom. Ha, neukalon. Insya Allah luar biasa. Lagée nyoe galak dayah. Nyoe dayah kadang-kadang galak rubah nyoe. Nyoe tu, balée beuet meunoe ka idong. Aneuk miet meunoe payah iduek. Pane carông-carông aneuk miet ku utak ka itreun ku. Nyoe lakée meu'ah nu. Nyoe lagée nyoe dayah nu, hai galak deh keudeh. Pak Yan, meunyoe na aspirasi-aspirasi Pak Yan, ba keunoe Pak Yan. Pulang nyoe gampông droe Pak Yan kan? Ba keunoe Pak Yan. Insya Allah Pak Yan, neuba keunoe beureukat Pak Yan. Ka hana lé keu dewan singoh Pak Yan, paleng kureueng ngon péng nyang beureukat droe Pak Yan. Galak dah, dayah lagée nyoe. Galak lagée dayah. Wih. Nyan ku. Ada kalon dayah-dayah laén sayang ku. Meunoe dong. Na ié aneuk miet meulhèe droe ku. Enteuk ka meusuruk lé aneuk miet, buang, ka patah lé aki aneuk miet ku. Iwoe lé rumoh ka beungèh lé ngon gurèe ku. Padahai ka patah droe ngon uruek ku.